What's up, everyone? So we're back with some more Diana here. We've got We Were Taught to Be Birds. I've reacted to this once before with Rashenka. And yeah, another performance of We Were Taught to Be Birds. Alright, let's get it cracking. Друзья, а сейчас, к сожалению, к огромному сожалению, прозвучит финальная песня этого нашего светлого концерта. Эта песня тоже в рок-стиле, но она мне очень нравится. Песня исполнительницы Ольги Кормухиной «Нас учили быть птицами». Let's go. Нас учили быть птицами. Let's go. Не отворачивай голову. Птицами с волшебными лицами, чистыми, высокими, гордыми, птицами, летящими за море, чтобы вернуться и заново. Let's go. В клюве, как созвездие спицами. Помнишь, нас учили быть птицами. Птицами. Let's go. Нас учили быть птицами. Beautiful. Птицами. I love this song because it's really energetic and it just lifts you up in a way, right? It's like it's trying to get you to fly like a bird. All right, let's go. Птицами. Помнишь, нас учили жить с песнями. Как нам не сиделось за партами. Мы бежали в рай наш туда, где под лестницей маялась гитара инфарктами. И не поняли, не открыли мы, трогая ресницы ресницами, что уже тогда были с крыльями. Помнишь, нас учили быть птицами. Птицами. Нас учили быть птицами. Птицами. Let's go. Нас учили быть птицами. So good. Golly. Помнишь, нас учили быть птицами. Clean birds. Чистыми, высокими, гордыми, птицами с волшебными лицами. Помнишь, нас учили быть птицами. Птицами. Нас учили быть птицами. Птицами.
птицами. О-о-о-о. Нас учили быть птицами. Let's go. What a show. What a show. Огромное вам спасибо за то, что вы сегодня были со мной, были с нами. И я всегда буду приезжать в наш город, никогда не забуду и всегда вас люблю. Beautiful. Спасибо большое. I love it. Very high energied song. This one rocks. All right, there's some rock element to it. It gets you hyped. It gets you pumped up, right? And yeah, a very good show. She performed amazingly up there. The lights were beautiful. She was very animated, moving around a lot, and just being energetic along with the song. It was awesome. Fun time, definitely fun. But yeah, beautiful. Anyways, I'm out of here. On to the next ones. Hey, if you're new here, consider hitting that subscribe button. It is free. And show Deanna some love. She deserves it, okay? Her channel link is in the description below, all right? And be a light to others around you. Thank you. God bless. Moo-moos. Brandon out.